Anta ili tumang siksidul dalam tan waret loke ni bida singling tapu laso kathar ke siksidul tan waret apu sing je pelangkang tung bubodi la sineli pulo nang kathang waret nang ke apu le je pelang non hekok ladak anting pikir anting pipli pensi aron pe pas lo amat halabang so aron ke pas dia amar di itu ma council tumpilo ma cuma tha bikok thang ka kleng klet dia Habib bin Polam da daketok do 1954 anolo hala daketok do latung akam pe klem long nang gipu bisar kidar alang litung si klem long nang gipu methang arecho do methang arondo pulo lasi itum hanang padikdar dong dede lo rajia tu itum hanang methang arecho methang pinpo Habib pinpo ta pape dolong lok lo lapen serwan kep rong asa bu alam burdemen taho lapen ke hemaya kipi tang ho herang ke kipi tang ho lapen ke kleng dul bu he hu yang ta pape dolo do bong lo non apia mangsi non ke ave chuang ong lo ini tumi cipubo karbi ande ke karbi ke kam tim pubo itu kita halai hu emang itu ni tuan lo di arong ke serwan ke ta ave tu dek kangyang non ba ceplang tu di la serwan ke donang ibu ta anda dak siksidul sigi pulata yang tu cuma takra dak sigi pul dak lindok pu lapen Habib bin Polam da daketok do 1954 anolo hala daketok do latung akam pe klem long nang gipu bisar kidar alang litung si klem long nang gipu haru presir kebra pli pokebra ning kan si aron ka pe pas amat non ke 2009 aning kan mang terek thuk lo ndi kiwi tu pa ve tu dek hang jang non ke jong si aron ateng pe less strictly so that when ot tulatan te habi pinpo tu tak kabisar ji ajak kom ta ave tu dek asom lo non ke kiwi tu komat lo ke chok je itu ma council tu kopia ko lo ke chok je ate ma siksidul chini ne dek la pot lo Anta ili tumang siksidul dalam tan waret loke ni bida singling tapu laso kathar ke siksidul tan waret apu sing je pelangkang tung bubodi la sineli pulo nang kathang waret nang ke apu le je pelang non hekok pulo ni ta di nak ke thang ke lage hinod ke tang bubede ke ake mialang ke thang ke maker tang pacini ke bude yong si ke thang ke pacini ke tang de la master tu mohan tak ke kok thukrei nang ko he la bule ahok bude di